Eh, jang lupa. Ngana musti selfie, selpong kamari, iyo to? Supaya ngana dorang tau biasa bermain pingpong. Torang pe topik kote hari ini tentang MPLS. MPLS ramah. Ramah dan kreatif. SMA deng SMK. Iyo, Sulawesi Utara. SD, SMP, SMK, so mulai maso to tahun ajaran. Apa, sekolah rakyat? Sekolah rakyat so mulai dari tanggal 14. Jadi itu masa pengenalan lingkungan sekolah sto kang itu. Sekarang MPLS itu dorang so banya-banya kegiatan. Oh, iyo. Iya. Jadi dorang banyak kegiatan-kegiatan di sekolah untuk memperkenalkan katu sekolah, depe lingkungan sekolah dang. Iyo, iyo. Baik itu dong bilang, ngana musti mungkin ada olahraga, ada kerja bakti. Mane tau ini MPLS ini apa gimana dang depe, dong pe cara? Itu MPLS itu kwa, itu MPLS ramah itu meliputi untuk penguatan implementasi tujuh kebiasaan anak Indonesia hebat. Oh, apa-apa itu lo, tu tujuh? Itu penguatan kegiatan pagi ceria, penggalian minat, bakat, potensi murid. Pokoknya semua melalui pengenalan kegiatan ekstrakurikuler. Ekstrakurikuler. Ekskul dorang bilang. Ekskul. Kong yang penting kata bagaimana supaya sejak awal mo tanamkan kesadaran for samua murid, penting untuk menuntut ilmu. Oh, bagitu dang. Dorang ja kase menempuh pendidikan. Jadi musti ada, ade-ade, siswa-siswa, ini ngoni mo menuntut ilmu ini penting sekali buat ngoni pe kehidupan berikut. Kalau ngoni so lulus dari sini, ngoni bisa apa, mencari pekerjaan, bisa melanjutkan ngoni pe studi. Betul. Iyo, to? Jadi supaya kalau rupa tu murid-murid baru dang, to, biasa kan kalau baku dapa deng kakak-kakak kelas, oh, tako. Tako. Senior ini. Senior. Mar sekarang nyanda kata, supaya kata menciptakan keakraban. Akrab. Nah, bagitu. So itu ramah dan kreatif. Iyo, to? Makanya sabantar mo hadir itu narasumber kapala-kapala. Oh. Kapala-kapala sekolah. Kapala-kapala sekolah. Kepala sekolah dari mana itu, lo? Itu ada dari SMA 1 dengan SMK 1 Langowan. Oh, SMA 1 Negeri Manado dengan Kepsek SMK Negeri 1 Langowan. Iyo, deng ada depe murid le. Oh, itu depe peserta MPLS berarti, kang. Depe peserta. Dorang mo baku-baku, nanti batanya no bagaimana depe perjalanan MPLS ini bagaimana, lancar-lancar atau bagaimana? Tu SMA 1, SMA Negeri 1 Manado pe kepala sekolah, itu kwa Pak Jemi James, apa, Jermias, S.Pd. Iyo, tu Pak Jemi itu. Iyo, dia kepala sekolah SMA Negeri 1 Manado. Dia no tu mo datang kamari. Kalau kepala sekolah SMK Negeri 1 Langowan, dia Ibu Artini Ngadio Rejo, M.Pd. Betul. Paling mungkin mo melalui via Zoom tu dia. Iyo, kong sebentar tu ade dari MPLS dia tu siswa ini. Siswa. Paling siswa SMA 1 paling. Iyo, ade Ripka Boseke. Mo baku tanya paling pengalaman. Bagaimana? Bagaimana? Serta ngana ada hadapi ini MPLS. Nah, dari SD ka SMP, SMP ka SMA bagaimana? Bagaimana dia pe perbedaan-perbedaan? Iyo, mar nanti dorang iko sabantar. Iyo, sabantar. Jangan ditanya bagaimana. Jangan batanya tu atau alo, bagaimana ngoni pe apa MPLS? Torang beda de dulu deng sekarang. Iyo, so lewat. So lewat. Kalau torang sama deng baplonco. No, oh, torang dulu. Sampe ja maraya di PC. Waduh, sama deng tentara-tentara. Tiarap. Kong gigi, Utu pe paling suka lo, dulu kalau dia mo baplonco, tu ada rupa batang macis lidi dang. Dia kase gigi kamari di gigi. Kong baku ofor. Utu suka skali itu. Apalagi tu, bagitu, eh? Iyo, Utu pe sebelah itu. Paling suka paling kalau baku sei deng cewek, iyo to. Aduh, memang dong. Mar sekarang so nyanda ada tu bagitu. Itu dulu-dulu gua. Iyo, plonco-plonco. Jang coba-coba sekarang. Dulu lo kalau terlambat, ya kasiang orang tua kasiang ada setrika bae-bae tu celana dengan baju, serta terlambat, dong sirang kamari deng aer. Apa dang? Ih, sama kita le dulu bagitu. Pernah satu dua kali kita. Kalau pernah le dong sirang deng aer. Dong sirang bukang pake ember. Pake selang. Mari, mari, mari sini ngana. Iya, iya. Ta kira apa dia? Ta pikir ni meneer mo ukur ta pe calana. Dia tarik bagini ta pe calana, kong dia isi tu selang. Waduh. Pokoknya tu selang, de pe aer. Ngana taru ngana pe jari bagini, talempar ngana pe jari. Cap kencang. Oh, cap kencang. Mar so nyanda. Kalau dulu juga ada tu bilang, "Oh, terlambat. Tu paling ringan kok tu mo bikin bersih WC." Oh, itu betul. Iya. Paling ringan itu lo. Untuk rasa dang, pengalaman. Pernah le bagitu. Iya, jangan, aduh, kong dia suruh kamari maraya dari ujung sana sampe ujung sini. Mar ya so bagitu, kang. Dulu-dulu dang. Atau nyanda hormat bandera. Hormat bandera, angka kaki sabla. Aduh, Utu bilang, pegang talinga. Pegang talinga, kong tarik-tarik sadiki. Mar ya so bagitu namanya katu apa, kang? So apa, so lebe, apa, setiap tahun kan katu berbeda-beda. Iyo, nyanda harus mo bagitu terus, to. Iyo, dorang mungkin so dong bilang, "Oh, ini so melanggar HAM atau apa." Betul katu. Semoga jo katu lebe tiap tahun so ada peningkatan-peningkatan, so nyanda ada tu bagitu. Perubahan yang lebe bagus. Mar kalo mo pikir-pikir lo, tu bagitu dulu. Torang itu kalo mo lia ini torang pe guru-guru, aduh, torang isin skali. Oh, iyo. Mar sekarang. Oh, sekarang so nyantau tako. Nentau ni hasil MPLS kalo bagimana. Iyo to. Kalo dulu torang pe hasil tu baplonco bagitu, tu torang tu so gantong kamari kardus di muka bagini. Kong tulis nama apa? Tulis nama, alamat, jenis kelamin, pokoknya tu bagitu dang. So bawa-bawa kasiang. Kong ya bawa-bawa tas plastik, angka-angka rumpu. Kalo pa kita kok dulu kita kan gondrong. Iyo, iyo, gondrong kan. Sama deng pemain band dang. Gondrong-gondrong memang dulu torang. Gondrong-gondrong tu ja sekolah-sekolah dulu. Gocap. Gocap. Nah, dulu kwa gocap tu. Ada tu ja bilang lupus dang dulu. Iya, iya, iya. Oh, iyo. Rambu pendek mar depe tasisa itu panjang. Itu dulu, oh, kong tong ja se sambunyi tu. Mar tetap dapa. Dapa, dapa gunting.